Leon, Joe. Leon. Leon sync, ma. Ha? Gearbox, di hwnna? Chwarae teg am innovation, di. A cael ei fan hyn, toilet cornel di hwnna, mae rhyw di roi dan y canol yn y lle. A rhywun di dau di fi. When you go and see Chris Hans, look at the toilet. Wel, den ni fyny yn Rhydlewis heddiw. Real Cilwendeg Country. Gawn ni weld pwy sy'n mewn fan hyn. Helo! Ho! Ali beth sy'n fan hyn? Ali beth sy'n fan hyn? DC Motorsport. Helo! Helo! Boi ar y ffôn werthu rhywbeth, siŵr. Ma fo, Chris Hans, ffordd wyt ti, hoi? Dwi'n iawn. Ti'n all right? Good. Ha? Dyna ma ni, Rhydlewis. Yep. Yeah. Yeah, God's country. In the end, yn dweud, ni di trio lot o weithiau i weld, ti'n do? Ti di bod yn brysur, yn do? Ydyn, dar Clywendeg o popeth nawr. Be di'r lluniau fan hyn, de? Caer ti di rhain i gyd? Ie, y cwbl. O, ti'n GM, GT. Was. Be di'r lliw, te? Gen ti gysdi llwyth o peint, do? Do, cheap. Cheap paint. Yes. So be di hanes DC Motorsport? Dechreuodd hwnna, colles i tycu fi sawl blwyddyn ôl, a ydw wastad yn gwisgo flat cap. Ie. Mae'r cap tu ôl ti fyna'n hongian lan. Gwisges i'r cap i wneud broteifi yn blwyddyn. Ie. A athon ni hyd petrol, dis i mas o petrol, athon ni'r resto rali, a sylwes i rhywun wedi reito 2 ar drws y car mas o insulation tip. A dechreuodd off 2 cap. A just stickodd e a wedyn... Athon ni busnes, meddwl am enw. DC Motorsport. Stickodd DC a... Ie, hwnna yw'r stori. Ti di cael uffern o clear up yn do? Do. Masif. 3 weeks. 3 weeks. Be sy'n gefn ni fan hyn, te? Car customers sy'n fan hyn. So, gen ti llwyth o customers? Os, a cwpl fan hyn. Nes ti ddau i fi ar y Cilwendeg, gen ti 9 o cair ar y Cilwendeg? 8 o ddyn diwedd. 8 mas. So, ddigon o gwaith, e? Ie, ma digon mas. Ie, ni gael variety o gwaith. Dyn nhw'n talu bills, dyna problem. Hwna'r main thing, ni gyd sy'n bwysig, maen nhw'n talu bills. Enwedig yn ti'r busnes, dwyt? Ti eisiau cash flow a pres do fewn. Be di hanes hwn, te? Mae hon actually for sale, ond fi'n meddwl gwerthodd i bore yma. O, right. Just benni cwpl o bits off nawr. A be di hwn? Pa engine ti'n hwn? Tarmac Vauxhall ynddo. 2V Vauxhall. Ia, 2V Vauxhall, ie. 2 litre, tractive gearbox. Be di hanes y ddau wiper yma? Diolch gweithio dde? Seidio dŵr? Seidio treol eto. Ti wedi bod allan yn y glew? Na, dim to. Sut ti'n meddwl allan bore yma? Diel, mae di bwrw yn di. Pwy oedd yn bu ar car yma, te? Crwt nhw Tom Evans o Cynarfon ma, fe. O, reit, mae hwn, gogledd, car y gogledd. Ie. Ti'n cael digon o gogs dod lawr, te? Ydyn. Be di rhywbeth fel hyn werth, te? 40, 50? Oedd i lan am 55. Oedd wir. A ie, mae'n jyst yn mynd trwy'r passport newy nawr, y Cat 2. Ah, reit. O, achos bod o'n... Tunnels, mwy o seis. Di pethau mynd i newid fel a wan? Di hwnna'n mynd i wneud pethau cymleth i bildio'r cair fel hyn? Y thing yw, mae fe yn y Blue Book. Ti'n rhoi ar y pris y car, siŵr, yn dweud? Os ti'n bilio car, ti'n gofod cael scrutiny ar fewn i cael ar... Byw ti'n gofod cael Engineers Report? Engineers Report. I ddweud bod y... Fi'n meddwl, mae costau scrutiny ar ei bod ma am sawl awr fyd yn involved. Na pam mae... Ac oedd yn iawn? Ydy, mae hon yn iawn. Jyst i roi setau mewn ar a harnesses mewn. A hwn mewn second stage of preparation, ie? Ydy. Rolling shell, cage, steering. Barod am wiring loom nawr. Be di hwn te? Hwn y Vauxhall efo ni? Honda. Honda S2000. Ie. Mae nhw'n good engine. A dyn nhw'n drud iawn, ag den? Easy to get hold of. Just more reliable. Mae nhw'n refon, den? Honda, chwarae teg. Gwybod sut i wneud pethau a build engines, dyn nhw. O'n i'n weld fan hyn bod y dôm fan hyn wedi cael ei torri allan. A mae yna twll mawr. Be di hanes? So fel mae hwnna'n un pishin, so sim dŵr yn mynd lawr yna ragor. Right. So ni jyst yn blanco nhw off fan hyn. Right. Alla mae dŵr yn mynd, te? Lawr y bylced? Eith dim byd mewn nawr, rhaid eithaf off y screen a straight lawr a... O, lawr hwn? Ie. Fel arfer, mae twll yn nhw'n standard fan as. So beth am heater, wan te? Sim heater? Na, heated screen. Heated screen. Sim heater yn nhw, wan? Dim byd. Rhwnt y pipes a dry sump a bethau, maen nhw'n ar exhaust. Ti'n gofod cael ostiol historic, ti'n gofod cael heater? Achos dyna beth sy'n fewn man, ynddo? Mae rhaid i'r edrych stil bulkhead. Ond wedyn, achos bod hwn yn open class car, so lle mae hwn yn mynd?
Caerdydd. Caerdydd. Caerdydd, ie. A di bobl yn bildio car, so pres i gyd efo nhw, carry on, go ahead, build it. Yeah. Phone me when you're finished, na i dyn nhw'n dweud, go so far, and give me a ring. Gath hon stop yn bach, achos Covid. Mae cwmni mowr da'r boi ma, oedd trwyddo stages da caled. Beth am sorsio'r pethau i gyd? Ti sy'n neud hwnna, neu fo sy'n neud, neu dibynnu? Ti'n gallu gwario oriau ar y ffôn, dwyt? Oed, a lot o amser yn mynd o ffôn a trefnu parts. A ti'n gorfod charge am hwnna, dwyt? Yn ffodus. So, beth yw'r hanes y wiring loom wan? Pa fath o job di o i roed y Honda wiring loom fewn i hwn, i wneud hwn redeg? Achos Honda ECU te? Na, ni'n redeg DTA S100 ECU sy'n mynd o hon. Right. A di hwnna off-the-shelf product te? Right. A loom wedyn yn cael ei wneud a crwt o Newtown fi'n meddwl ma fe. O ie, dwi'n newydd. Ie. A wedyn, just resto'r loom wedi cael ei prynu mewn. Wyt ti'n tipyn o electrician de, achos mae'n eitha cymlaeth fan di? Na, not for me. Beth sy'n byw ti'n neud os yw'n cychwyn de? Ffonio rhywun? Ie, ffonio rhywun. A ni'n neud bach, ti'n bod, ond na. Ni ffili wneud popeth fyd, dwi'n o'r problem. Mae hwnna'n neis, efo dyn, flock dash, yndi? Ond mae fe gyd yn carbon... Pwy sy'n neud hwnna wan? Oedd Aled Richards yn arfer neud, rhaid? Dwi'n dal yn neud? Aled yn neud tipyn i ni o ffloco. Mae'n daclus iawn ti fewn fan hyn, di? O di, mae'n dod. So beth sy'n gen ti fanna? Dry sump pipes? Dry sump pipes ochr ti, a 2 fuel line wedyn ochr draw. Mae'r compressor o bwys y llaw di fanna am y paddles. O, paddle shift. Y compressor yn lawr o gwylod fanna? Y compressor fanna. O, fan hyn? Ie. Wyt ti eisiau lot o power i wneud y paddle shift te? Na, sy'n eisiau gymaint arno nhw. Be di hanes y steering rack, be'r box mawr? Hwna'n power steering? So floor-mounted system Roger Hicks hwnna. Right. So allan o be mae hwnna di dod te? Corsa. Corsa? Corsa B. So di hwnna yn progressive power steering, di? Odin. Be di'r box yma de? Hwnna yw'r y valve block y gwynt y paddles. A'r paddles yw yna i gyd? Un lan. A be di hwn te? Tank R, compressor mewn i Mae'n llwyth o bethau i wneud y paddle shift. A di o wertho de? Y customer oedd moyn et. Right. Byddai ddim yn rhedeg yn carno i fi, ond... Ie. Mae'n lot o bloody cymleth yn dydi? Mwy o pethau yn wrong i fi. A pam wyt ti isio fo i newid ger yn ffastach? Ti'n gallu neud ar efo lever te? Dwi'n meddwl am... Pa box yn y carno de? Sadef, sequential, sy'n on. Am lawr maen nhw'n gweud mae fe'n gloiach, dim am lan. Os mae flat shift a ti'n mynd am lan. Ie. Ond mynd lawr y box. Ond mynd am lawr, ti'n brico. Bang, gallu mynd lawr. Mae'n gwaith sy'n mynd mewn i wneud shell want mewn oriau? Oedd hon lot, achos gath hon bulkhead newi, upper and lower, lloriau, chassis rails. Gath hon lot o gwaith i'r paro fe cyn. Ie, link boxes, tubs, turrets, beth i fod 2 fisio o fabricator. O fabrication, oes wir. Pa ffasiwn oedd y shell yn cyntaf de? Oedd o'n mes ne? Oedd hi yn wael. Beth sy'n y bwt te? O myd eto? Sim lot ar y moment. Sim lot yma? Just tank a cwbl o pipes ni aros yn pumps ei troi lan ar. Ni gael benni pumps. Full to'r tank lawr a cwbl o fittings. Rhy'r axel? Rhy'r axel mae eisiau i customer mwna. O, dim ar hwn? Na, dim ar hwn. Ie, just ultra brackets am hon. So, shocks yn mynd mewn hwnna? Na, shocks. Yn hwnna? Beth sy'n mynd hwnna? Full link bars? Ie. Ie. Dipyn o gais, cael ei weldio fan hyn yn fynd i? Oes. A watch linkage yn y cefn? Watch linkage. Stopio fo'n mynd fel la? Ie. Good ni. Mae'n very nice. So pryd fydd hwn allan? Christmas stages? I fod. I fod? O joc oedd y Rhaglen, i gwir? I fod Christmas stages. O, siat, ydy? Ie. Fydd o'n barod? Gobeithio ni, as long as the parts i gyd, ie, byn ni'n on track. Ie, gen ti mis yn does? So, ond mae eisiau mapo fe fyd. Beth arall? Lle wyt ti'n... Pwy sy'n neud y mapping te? Sa'n siŵr ble mae customer yn mynd efo rhywle, sa'n gwybod ble mae fe moyn mynd. A wyt ti'n mynd efo fo wedyn, neu just... Wyt ti'n neud siŵr bod nhw'n... Wyt ti'n neud siŵr bod nhw'n redeg a na fo hwn, de? Bydd map arno fe i tan. Ie, dyna beth yn meddwl. So fydd o'n mynd, ond fydd o'n... So mynd yn rolling road, really, te? Ie, lan i rollers a set o'r paddles lan a... Ie, dyna beth ti'n gofyn aid efo, dweud siŵr. Map o'r un a... Mae hwnna'n tipyn bech o job, te? Oes na ECU i'r paddle shift, te? Oes. Oes, hefyd. Ie. Bloody cymleth i ddweud y gwir. Ha? Mae fe'n lot. Dwi'n meddwl bod o wertho. I don't know the difference, but... Na. A wedyn, be di hwn te? Car fi hwnna. O, reit. Hwnna...
So, di hwn yn byth yn mynd i gael ei diwedd? Sorry? Di hwn byth yn mynd i gael ei diwedd? Ha? Sa'n meddwl ni? Sy'n pres yn y job yma, neu goes? Na, oes. Ha? Na. Ti di wneud job wahanol efo'r drysau umpipes fan hyn, hefyd, do? Pam te? Ydw, tyma bach. Diolch trwy, tyma bach. Achos mae set e fi mor llydan. Ie. Sy'n lle fi Dim y lle hefyd. Mae'n lot mwy o lle fan hyn, does? Bach yn bach sy'n passenger seat o'na. Ie. Dipyn bach o ceflar hwn hefyd. Be di hanes y ffenestri yma, de? Quick release. O, Fi gallu mynd ato nhw i fi gael mynd at y sioc. Sioc as roigers di rhaid, ie? Ie. A reservoirs y brakes dy fi fyna. Fire extinguisher. Ie, os ti'n moyn. A dim jyst hynny, i adjusto belts. Ie, lot hawdd fatha ni. Pa mae doi set mewn hwnna, sy'n y lle dy ti. Wyt gen ti seti eitha mawr hefyd? Na, sa'n licio'r rhaid ar cluster. Ne, mae'n claustrophobic yn dyn nhw. Dwi'n licio'r dash, di. Dwi'n licio hwnna. Mae'n sbeshal, di. Ers pryd ti wedi bod wrthi, de? Mae'n edrych bod chi'n wneud pethau sydd wedi cael ei wneud am felly weithiau. Ie, ni wedi halal o amser i bildo'r car cyn paint. Just neud siŵr bod popeth yn ffit o, wedyn torri fel lawr a peint o, wedi rhoi nhw'n ei gili. Dwi'n licio emblem bech hwnna. Ie. Laser cutter, ie? Laser cut. Ni weld nhw mewn i'r panel wedyn. Nice, ne? Just touch bach ni hwnna. Beth am historic cars, de? So ni'n neud dim byd da nhw, really. Mae un dyn ni'n neud, un pinto bach, trail stick o terrain. Na beth ni moyn. Oes yna ddigon o busnes efo'r cair yma, te? Wedyn ni bod e. Ni'n neud tipyn da road rally cars fyd, ti'n bod? Siwr. O'n i weld rhaid na ti allan, ie? Lle mae'r car nes ti iwsio ar y cilwendig, te? Be di hwnna, te? Hwnna'n 16 twin cam? Ydy. Ia, does dim lot o'r un o gwmpas y lle. Hwna jyst wedi cael ei ailbildo. Ond mae fe ar... Lle wyt ti'n gyrru Lotus Twin Cam i gael ei bildio, fan te? Pwy sy'n neud rwy'n na? Tufi. Mae o'n neud rwy'n hefyd, ni'n cael Telford rwle, ie? Canuck. Canuck, ie. A mae hwnna nawr ar throttle bodies, dim ond. Right. Ond dyn nhw ddim yn Webbers? Na, mae'r actual... Mae injectors mewn ti fewn. A maen nhw'n edrych fel Webbers? So i cadw e'n edrych fel un peth. Kind of looking period. Ond bydd y car yn drivable, bydd e'n rhywbeth ti'n gallu drifo pob dydd. 1600 Lotus Twin Cam yna, te, yndi? Ydy. Mae y crank sensor o pethau nawr. A mae yna steel head yn dim ali head na, ydy? Na. Steel head a bloody heater hoses a bopeth. Ie. So mae hwnna'n barod i mewn y car. A be di hwnna rhyw, what, 170 horse? Ie, beth i 160. 160 nath i ar daino nhw. So ie, mae hwnna'n barod. O na, mae'r hen Sierra bach mewn yn hyn. Mae'r hen Sierra bach mewn yn hyn. O'n i'n meddwl bod chi'n gofyn lot am i'r Sierra yma ar y noson yn ei ddeud y gwir. Massive car i mynd lawr y lanes, ydy? Ydy. Dwi'n meddwl falle... So fe'n teimlo mor fawr pam ti'n mewn hwnna. Na, mae'n... A fel bod y soffa. A dyn nhw'n sort of tail happy, nag den. Dyn nhw'n gripio dde iawn, nag den. A maen nhw'n sort of fel, maen nhw'n vibratio, den. A maen nhw'n symud, den. Be di hanes hwn, te? Be di spec hwn? Vauxhall engines yn dweud. 2 litre, 5-speed Type 9 gearbox yn dweud. A rear suspension yn sort of standard, di? Oedd i'r Atlas da fi ar un bryd, ond mae'n nôl ar independent nawr. Di hwnna'n well, te? Ie, siw bod hwnna'n well efo'r power, yndi? Be digwyddodd ar y cilwendig, te? Be torodd? O'n i ddim yn rhedeg y cyfar ma. Oedd o'n ymlaen? Na, o'n i byth yn rhedeg nhw. Sa'i byth yn rhywod wedi rhedeg un. Right. Ond ar ôl y cilwendig, dwi'n weld... Mae fe arno nawr. So be digwyddodd, te? Torodd y fan belt. Torodd y fan belt, hwnna? A thi mewn i'r timing belt, a tynnodd i timing belt off. Mae hwnna da fi rwle. So be oedd hanes hwnna? Be oedd hanes mewn cost, te? Oedd o di... 10 falf. Oedd wir. Un piston. 10 falf, ond 16 sy'n na. Piston? Un piston a 3 falf gaid. Beth am y Conrods, yn iawn? Iawn, safiodd popeth fel ni, so... A so mae'n costus, te? Mae'n silly. Na. Lle wyt ti'n gyrru hwn nôl i 2V? I straight i 2V, so dath i mas bore Ti'n mynd neud un byd? Na, gad nhw wrthi, maen nhw'n... So mae'r cyfer ymlaen. Ie. Ath i mas wedyn y weekend i wneud Powys Lanes. O, do? Efo rhywun arall? Da'r boi sy'n perchen yna. Mae'n eisiau eitha close fan'na i'r fan belt. Sy'n lot o lle yna. Ond ni'n mynd i newid hwnna nawr i belt wyniaeth. Multi-V belt. Ie, so... Just right, newid y doi pwli. Y pwli. That's it. A fysa fo'n well iddo, dod allan tan bech, fysa?
Neith, ond thing yw, mae rhaid i fe bod yn ymlaen dy hon, so... Reit. No problem. Unless ti'n rhoi beth ti'n galw, wahaniaeth pwli, wahaniaeth yn y Ie, gwylod. deith popeth mas ar ôl ni newid Beth y sy'n mynd pwlis. ar y ail grŵf, te? Power steering. Power steering. Ond mae hon ar electric, corsa steering. So fysa chi'n gallu neud hwnna? Roed ar y pwli arall? Ie, just o popeth mas. Tipyn o'r car iconic. Ydyn. Be di gobeithio yn y busnes? Ti'n eitha hapus? Ydw. Gen ti projects ar y go? Digon o projects ar y go. Just cadw wneud be ni'n neud. Oes yna project allan yn y trailer, glywes i? Os. Mae rhywbeth bach special yn ni. Da ni gallu mynd i fel yna? Come on, Time bach o cut, wan, Joe. OK, come in! Car newydd? Ie, di Sadon. Nice colour. Dyn ni gallu? O'n i eisiau un coch, beth cynta, ond ges i'n gwyn am blwyddyn, wrthos i hwnna, a ges i hwnna di Sadon, mae'n good, mae'n good. 1600, 3-cylinder, 4-wheel drive, 260 horse. Handles like it's on rails. Nice. Till I crash it, ynddi. Ond dim bwys am hwnna, be di hwn, de? Mae hwn yn genuine Escort 1600 twin cam. So dyna'r engine fe hwnna, mi mewn i hwn. Oh, mae hwn yn beautiful, yndi? Dwi'n meddwl dros e fel. Oh my god. Oh my god. That's that is, isn't it? Ond nes i sylwi ar y cefn yma wan, mae'n dweud ddim Ford, mae'n dweud Lord. Ydy hwn yn rhywbeth i wneud efo'r boi na nath bildio'r model mewn air? Na ni. Chwarae teg, so mae o wedi cael car wan. Fydd o'm yn period a genuine, achos fydd gen o electric. Mae fi lygo'r use o'r car. Right. So mae'n neud o mwy usable? Mwy usable. Oedd yr engine a pallu tan o neis, a ddi pallu rhedeg yn neis, a ni wedi cael sawl rolling road session. Mae'n dipyn bach o eccentric yn dydi? Serious. Serious. Mae'n edrych bod y Ford wedi cwmpa drosodd ni. O'n eisiau troi o. Just pure gold badges. So mae fod bread and butter, road rally cars fan hyn, ie? Fan hyn nath o gyd dechrau, ie? Ie. Ti sy'n mi rhain neu customers? Na, hwnna, yr un coch wedi gwerthu. Ondi? Be di werth rhywbeth fel awan? Be di o? Pinto, 1600, 2 litre? Pinto, splits. 20 grand? 20 something. 20 something. Fyny neu lawr 20? Lan. Be di o'n de? Lan. Vauxhall sy'n hwnna. Vauxhall. Ni'n aros yn cwbl o bits i dod i hwnna, a ma hwnna'n barod i fynd nôl. Maen nhw'n edrych yn nice shells, yndyn nhw? Ydyn. Daclus iawn. Hei, mae'n oer allan fan hyn, di. Let's go. Rhywbeth dwi eisiau gwybod rwan. Be di hanes y lluniau yma ar y wal? OK. Achos mae yna lluniau reit nice fan hyn, does? Ie, cwpl o cars, hen cars fi, really. O, ie? Ie. Dau pies fan ali? Dau, ie. Mark 2 pink. Da Vauxhall yn hwnna nawr. Ti di hwnna? Ie. Mark 1 a Honda S2000 yn hwnna, road rally car. Lle mae hwnna, Pembrey? Pembrey. Tim Hand Agri, di Tim Hand yn brawd i ti? Ie, brawd fi, ie. Garej Davies Industrial and Plant Tire, ie? Ie. A weles i hwnna rhywle amall? Cortina. Ie. Iconic car. Lle mae hwnna wan te? Mae hwnna lan yn North Wales nawr. Yndi wir. Mae hwnna werth pres wan, di? Ydi. A hwnna? Yr Escort tôn, Sweet Lamb. A hwnna Rhydlewis candy? Ie, hwnna lan yn Bryn Caravan Park. Ali, Joe? Free parking till March. Wel, mae wedi bod yn diddorol dod yma, ac gen ti cair nice, a dwi'n gallu weld bod gen ti safon uchel yn does? Ni'n treol gwella fe tromser, ti'n bod, mae'n... Chwarae teg i ti? Ni'n treol. Chwarae teg. A bechod bod o hyn Sierra di torri lawr ar y cilwendig, ynddi? Fydd hi'n bownd o wneud y flwyddyn nesaf, wan? Ie, sa'n gweud byddwn ni'n iwso hwnna, achos bydd y boi sy'n perchen yn awr yn mas o hwnna, ond bydd ni master rhywbeth. Wel, Chris, diolch yn mawr. Presant o fi ti'n mynd yn fyd. Ho! Cax, boys! Homemade, yli. Well, in somebody's home. Well, ti cael panad fan te? Ie. Cymryd te? Ie.